Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan selamat berjumpa kembali bersama Jalitun Channel. Kali ini kita akan ngabolang mancing. Belum pernah kita mancing. Kali ini kita akan mancing malam-malam. Ya, mencari suasana aja lah, hiburan. Dapat nggak dapat mah ya disyukuri aja, yang penting judulnya mancing sambil ngopi di pinggir kali. Oke lur. Ora bisa. Sampai kode ora iso. Turn off. Pindah pas sanding kae masjid Mandan Padang. Lele Tiongkok. Apa? Ano nang wadah?
Waduh, aku rambut gue. Plastik. Pak, plastik anak ngurang itu ngurang. Gue sudah dari gue. Lagi narik telepon jerek ya. Wah, iwak ucul mo. Ternyata dapatnya kupang. Olek, Mang Olek. Dia kena. Potang. Ini. Cepet ya.